Ini, guys, suasana lapangan Gulbung. Toro' di tèmor ghâllu, guys, pas ka bârâ', mah. Apa YouTube Kang Kenakan? Sapa jâ nyaman? Gus, pendatang baru. Oh, Gus. Gus hajar bos. Udah, iyalah. Dimma sampèyan? Dâteng, Ki. Oh, ta' dâteng. Jam adalah kejayaan. Kalèro bân, kana'. Sampè' santa' osa kejayaan jâ, kana'. Mara teka dimban sè kènè', teka lenga lagi jam sè ghânteng mara. Sè kènè' sè ètren bâri' ro mara. Pas nyarèyaghi jam sè ghânteng bân. Enjâ', ta' tao. Jam kejayaan, jan. Bânnè sampè' santa'. Tep ka bârâ', tep ka tèmor kabbhi, guys. Lèsèr-nèsèr, guys. Ini syutingnya toro' di tèmor, guys. Ya, guys, toro' di tèmor syutingna. Pas ka bârâ'. Ini sèr-nèsèr. Katanya sih nomor 18, guys. Bentar ya. Bentar ya. Ya, sè nunggu, guys. Bagaimana kondisi sapinya? Oh, teger. Teger ya. Insya Allah ya. Insya Allah. Bismillah, guys. Dâmma pit kru, ma' sakonè' pit kru. Di anu, di ngakan, ngakan lagi. Bânnè ngakan nyegghâ kana' mon ghi' pagi. Oh, nyarap. Sè tenggheng kana'. Bânnè kana'. Sè jhâghung. Mantep kana'. Masa nyarap ki kok mon sè jhâghung kana'. Ollè apa, Bang? Hah? Ollè apa? Tao ollè apa bânnè engko' lo tao? Pesenan, pesenan Shopee. Pesenan. Pesenan Shopee kana' palang. Kèng ta' bisa juwâl, kèng bisa juwâl, juwâl, kobelli sapè. Arapa mon karabhân mè' toguwi kabbhi rè tè anu tè. Apa nyaman kalèlèssa ya ngare ya toguwi kalèlèssa. Arapa mon èlèngkaè? Yang muda rè harus jawab. Sapa? Dimma? Oh. Oke, guys. Kalè kalaènna, arè toro' di tèmor. Toro' di tèmor. Hah? Oke, guys. Kita ketela. Oke, kita pindah ya, teman-teman.